Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Walter at taga syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda na maamok abalasang ket na inlabak ken kuana. Ngam adda pay immuna akaayan ayat ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Walter dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Walter, kita umday jay a babae. Nagmaymay sa itilamisaan na. Awan samat kadwa na. Wan nagpaiso. Apay nga ta? Itay pay apal paliiwag. Ngam, awan mat umasidag akadwa na. Kaya't mo kading asit gan? Alamat, asit gakman. Inawis kung dito lamisaan ta. Tapno adda kasarsarita ta, Walter. Anya tinagan mo, miss? Lilian tinagan ko. Oo. Ang mga numabartag ka? Okay lang. Di ka una. Apay ka ding agmay saka nga agin inom dito'y bar. Juan, gaputa saan matin nga imay tay buisit a boyfriend ko. Akadwak ita ko mga umiinom. Kuna na nga kita kami iti da ito'y abar. Ngam ulpot. Apay nga kasta? Gaputad da sa bali a girlfriend na. Kat amok nga iso ti kadwa na ita. Nalabit ang napanda nag-date ita. Madi ati kasta nga inaramid na kan ka. Do'y baga na nga kita kayo. Umbang nagpakita. Ning. Agsangit ka matan. Lilian. Aglamasak lang ang iti arak. Nay. Oo, nayan. Abak na kamigayam nga uminom. Kasla soft drink mo tan, ti pamayam iti inimam. Ay, sus. Oy. Aman lumabartag ka adagos. Sana bali Tada kayo mat. Apay, gundawayan da ka din umabarta ka. Sigurado iawid kay Jedagos ko. Oy, nasingpot kami kini Jerry. Saan may amarami ti kasta? Talaga? Naimbag man, saan kayo akas iti boyfriend ko aman ang gundaway? Anya ti kaya't mo asaway? No kasapulan na, umay kanya. No saan, di nakpagan ano? Kat, kastayo ka dilatan. Apay di mo i-break. Ay, atag ti boyfriend ko. Nga uray gundawayan na kalaan? Juan. Nay, agsangit ka matan. Kasano ang malipatak ti boyfriend ko? Ay, atag ko, nay. Ngam abal palay naklaang. Awan pa nang ipatag na kanya. Itan ti tiyempo, aliklikan ti boyfriend mo. Gusto ni Walter. Liklik ang manang gundaway ang boyfriend mo. Gaputa si Katilugay. Walter, kasta unay ti bartag na ito'y ababae. Indumog na niti lamisaan. Kasano, panawan tan dito'y? Sana. Yawid ko langan ni Jedagos ko. Sigurado ka? Sa bali ti pampanunutam, Jerry. Tanan mo nga roday ta ababae, no di mo gundawayan. Sumardeng ka man. Sana gaputa kasta day ta babae, kat gundawayam matan. Awan ka di konsensya? Nasingpat ka talaga pare. Ala, tulungan na kamang salabay kan kuana. Tayawid ko ni Jedagos ko. Saan ka mapagtalkan? Iso nga ijay Dagos ko laangan ti pagturugan na. Anay ko. Nagsakit ni ulo ka. Sa dino ti ayan ko? Lilian,
Nakariing kagaya man. So fato'y nagturugak. Sa dino da ito eh. Ha? Si ni... Siyak ni Walter. Apay, di na ka malagip ka ni Jerry? Uwan. Taikadwak ijay bar. Ngam, apay nga daag dito eh. Dagos mo ka di da ito eh. When? Ginundawayan na ka di. Sana. Sigurado ka? Alakit din. Bumangon ka ditan. Nakasaganan timakan ijay kusina. O niya, naka-time out kan? Mapantan? Uwan, Walter. Intang araw din. Si Kakit Dimot, nagbanog ka pailangan ng sukon kanyak. Inuray naklata ko man ay di ayuyang ta. Sana bali mabanugak, basta para kan ka. Ala, Intan? Siya itatag bayad iti kananta ta nagsweldo akon. Saanan? Siyakon. Uray siyak. Kasusweldok met. O di, kanya-kanyang bayad ta. Sana? Saklatan tiag bayad. Ay, wan gayam. Imay ni tatang ko iti kalman iti dagus ko. Nangyag iti bagas. Tapno makaramanak kanumot iti apit da. Di na saya at nagkita kayo. Nasa ukon kan kwa na, nga dan kayan ayat ko. Kat, kunana nga, ipasyar ka kano iti lugar mi. O di agpasyar tayo di lugar yo. Sige. Kat yam amukan to kadananang kan tatang. Agraman kadagiti dua kakabsat ko. Awan parikot iti dayta. Mapit lang ha. Adawag ko. Hello? Walter, agkita ta kumaita. Mabaling ka di. Ha? Apay? Basta agkita ta. Urayan ka dito yung parke. Adaag ita dito eh. Urayan ka. O sige. I-text mo no sa dino tayan mo. Taumayak. Bye. Sino ti kinasaritam? May sagay yam. Sige pasensya ka na. Magawid kang tulatan. Anya? Umuna ako na rumwar, alis. Oh, apay Lilian, ada ka di parikot mo? Kuha ngamin, Walter. Kaya't ka lang makita. Kailiw ka ngamin. Ha? Panagkunakat agayatakan ka. Ngamin, nasingpat ka kanya. Amunak ayalika ka. Kan saan ka narigat nga ayatan. Lilian, kastoy na Adda anak aminan iti kaayan ayat. Okay lang kanya nga adaan kan iti kaayan ayat. Basta agayatakan ka. Day tatipod no amarikrik na. Lilian? Yak kayatan ti boyfriend ko ama ng gundaway. Kasi kagayam tipod no nga ay ayata. Dito'y tidagus ko. Si siyak na ang tagnanaad dito'y. Basit la ti abang ko dito'y. Gaputa basit mo't asila dito'y. Umay ka di dito'y ti boyfriend mo? Saanan? Gaputa imbreak kon. Sipod na am-amu ka. Nasayat mo tayong break mo. Walter, asino tinapimpintas kada kami iti kaayan ayat mo? Siyak ka di, wano iso. Sika? Ay ayatan ka, Walter. Kat ad-adda na nagsakak. No i-break mo ti kaayan ayat mo. Kat datan ti agayan ayat. Anya? Agayat kan ni Lilian, pare? Wen nga rod, pare. Kasano ni Alice? Kasla na timtimbang ti panagayat ko kini Lilian. Nagpayduma da ito'y ariknakan ko na. Pasensya kan pare. Ngam, saan na maiparbang? Disente a babae ni Alice. Nasingpat, kan nasaya at ti ugali na. Pare. Agpanunot ka kumana imbag, pare. Sayang, no isukat mo ni Alice itikas kan ni Lilian. Pare. Pasensya kan ngam timakunak. Adayo anasay-saya at ni Alice aparakan ka. Ngam tikas kan ni Lilian, abim mabaian,
amang nginom. Saan ko nga impakaam mo nga umayak kita dito'y dagos mo, Walter? Kailiw ka nga min. Iso nga imayak. Walter. Lilian. Walter. Imayak dito'y dagos mo. Takayat ko tiyagkid daw iti pamakawan mo. Pinaliw ko ti babae asimrak iti dagos mo. Kat gaputa nagbayag arimwar. Kinanlaat ko ngayon lukat tiri daw. Kat kasjay tinaimatangak. Sorry, Alice. Ni Lilian ka. Ongdas kanya kung tinaimatangak. Kat nasaya at mataymay ka. Tapno waswasan tanti amin kadata. Alice. Nadismaya akon anamin pinsan, Walter. Agwin naswastan. Awan ni Lilian di tadagos na barok. Rimwarmat. Ada kadua na lalaki. Anya? Wan. Di tapay anaturog jay lalaki ay di rabi ay. Kayan ayat naman nga tana. Kasta ka di. Diyak man ambaw iti day dya babae. Agsisinno ka ti boyfriend na. Siyak dakin kukwa iti pagababangan ni Lilian Barok. Si kakade ti kaayan ayat na ita? When, tata? May kamano kaakaayan ayat na, Barok? Ha? Amaw, Barok. Kanayon ko abagbagaan ni Lilian. Ngam awan dengdenggan na. Sabagay, awan ngamin natalgad at trabaho na. Isu siguro apagkwartaan na dagiti lalaki iti kunana. Tata? No talaga nga'y ayatam ni Lilian. Bagbagam, tatno agbalew. Hello, Jerry. Si kamot na ito masabat ko dito sa sidewalk. Kumusta ka? Uy, kastoy lata, Alice. Uy, ad apimintas ka. Siyempre, inspirasyon ko tigayam mo. Ni Walter? Tasino pa'y kuma. Kumusta ni Walter? Kaya't ko asawan. Kumusta ti pan nakilangan na kan ka? Saan ka di alim mamiis? Ha? Sorry, no ibagakan ka da ito eh. Gaputa masyanakan ka. Ada sa bali akayan ayat ni Walter. Anya? Isu ni Lilian. Tay namamumi jebar. Napimpintas ng sika. Isu siguro ana in love ni Walter kan kuana. Anya? Nalabit agaputa na pintas. Isu ana in love kan kuana ni Walter. Ngam ti parikot. Manginom a babae. Sakit agsusukot ti karelasyon na. Dayta tinamwak. Maipapan kan ni Lilian. Kasta timbaga ni Jerry kanyak. Imbaga na nga adda kaayan ayat mo asabali. Kat Lilian tinagan na. Kwa, Alice? Insalaysay na amin manipodrugi. Kastoy na Alice. Nakalukat dili daw mo, Walter. Iso nga imo nagaklat nan. Asino dayto a babae ngagsangsangit? Kwa. Isu ka di daytoy ni Lilian, Walter. Wan, siyak ni Lilian. Apay, asino ka? Apay ngagsangsangit ka? Kan apay nga da ka dito'y dagos ni Walter. Sige, awan mabalin ko no insukat na kun iti day ti babae. Katap no malpasan ti amin. Agwin na swastan. Dita kayon! Isugayam day ti kaayan ayat mo. Adayo anapimpintasak ngam iso. Nasaya at tanadanon ka dito'y dagos mo, Jerry. Awanan ka itipain, Jerry. Walter.
Jak maaramid da ito'y kan ka iti opisina. Isu nga aramidak itan dito'y tagos mo! Mo kung tigapunan, no apay nga imay ka dito'y dagos ko, amang dangran kanyak. Ngam sige, no day tati pakalagan ang tirik nam. Sige, danugan naklata. Saan ka alabanan? Jerry. Maasyanak ka ni Alice. Saan ka amay kari iti panagayat na? Gaputa linukom. Awan bibiyang mo iti day taabanag! Adda! Gaputa gayam ka. Siyak. Puno. Naglaingak nga agsao no maipapan iti babae. Ako namlan pagtatakkunak amin na babae. Ngam sa anak ama ng gundaway, Walter. Sa anak akaskan ka. Nga dala nga rudeng kaayan ayat mo. Tinutupampay laang ni Lilian. Ha? Di ka mangloko kan manggundawa iti babae, Walter. Maditikas tanga aramid. Pangasim Alice, pakawanan na kuma. Ikan na kumapay iti sabali ang gundaway. Nainsulto ak iti husto, Walter. Manginom ni Lilian. Agsusukot ti karelasyon na. Ngam insukat naklatakan kwa na. Gapu ka di ta napimpintas ngam iti siyak. Pakawanan nak. Winaswas kung ti amin ka na kami kini Lilian. Gaputan na amiris ko. Asika at talaga ti ay ayatek. Sorry. Ngam jak kayatan ti makisinublan kan ka. Agsapol kalaangan iti mas napimpintas ngam iti siyak. Alice. Jak kayatan ti makigasang-gasat iti ayat mo, Walter. Agamakak nga amangan no addan tumanan masalaw mo amas na pimpintas ngam iti siyak. Kat isukat na tumanan. Ikan na kuma iti sabali pa agundaway. Jak kayat ti adda kain inagaw ko, Walter. Pakawanan na kuma. Kat baliwan ta ti mangrugi. Saanan? Namimpinsanan ana upayakan ka. Aging ita, awan pa'y kaayan ayat ni Alice, Mr. Lonely. Ngam talaga adinan kayat ti makisinubyan kanyat. Kat aklunek, isulat ta ti linaon ti pusok. To'y pagayam mo, Walter. Agyaman ak pagayam, Walter, iti daytoy apakasaritaam. Nasaktan ken na insulto ni Alice, gapo iti inaramid mo. Ngam ala, padasam manen nga armen. Ket no agbaligi ka, liklikam kuman timang pasakit kan kuana. Ket laglagi pa, Walter, saan nga importante ti akin ruar akin napintas, no di ket tinasayat nga ugali ken aramid. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulon. Ti pagaman nagpailinga di tinagan a Walter at taga syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Sound effects, June Reb. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.